Pamiarsa, indik rencana pawangunan tempat pengolahan sampah terpadu, TPST, ring Tahura Suwung sampun kapastikayang mamargi bulan Mei sane mangkin. Punika mawinan tim TPST Pemkot Denpasar mastikayang TPST sampun bersih saking wangunan sane nenten kabuatang. Sapatutnyane tanggal 8 Mei, pabersihan saking wangunan genah pemulung ring TPST Suwung sampun katinasin. Sekretaris Tim TPST Pemkot Denpasar I Gede Cipta Sudewatmaja maosang, ring tanggal 9 Mei pacang kalaksanayang palingga tanganan kontrak kerja pantaraning tender ring Kementerian PUPR. Raris nyukserahang berita acara majeng Satker Balai Prasarana Pemukiman Wilayah Bali. Kalanturang parikrama PPK ring Satker antuk nglaksanayang PCM saha MCO. Nyelehin ring pangrencana kerja inucap, Cipta Sudewa sane taler pinaka Kabag Administrasi Pembangunan ring Setda Kota Denpasar ngaptiang, mangdane pabersihan genah inucap saking kawentenan wangunan pemulung sampun puput ring tanggal 8 Mei. Sakadi kauningin sadurungnyane Ketua Tim TPST sane taler pinaka Sekretaris Daerah Kota Denpasar Ida Bagus Alit Wiradana, kasarengin Asisten Bidang Perekonomian dan Pembangunan Asisten 2 Anak Agung Gede Risnawan, naenin nyelehin langsung genah TPST ring Tahura Suwung, Kecamatan Densel. Dane maosang, tanggal 8 Mei katureksain malih. Lianan punika, dane ngulengang indik mabuatnyane pawangunan TPST ring sajeroning nyiagayang selah pamargi, santukan TPA Suwung pacang katutup, mawinan sampun tambis penuh. Warsane mangkin Pemkot Denpasar pacang wangun tetiga genah TPST sane magenah ring Desa Kesiman Kertalangu, Desa Padang Sambian Kaja miwah Tahura Suwung. Asmara Putra, Bali Post.